Hain nong buskango viral video kaisa tui phaigo ka 6 jona ekloge kaila panda wngmani tei kaijangmani phari hingke chong kisa naina lagena. Khana 6 jona ekloge kaijagan thamani buri 6 jon tei chela 6 jon Tripurani record ongoi tongo. Bongno tabuk laino bwcharo paikha jora jora khe bihingni mwkhangno bwsainani bagwi. Tukke buri bai chela bisas khainai kaijak laimani khushini din. Phari hingke video digi tei kisa thangwi nailaiano. Bihingni mwkhangni rino nori maranai tapore se bwsai bihingni mwkhangno naimanai. Phari video digi tei kisa thangwi nailaiano hingke. Bari khayan thangka ke rang kangma nango hai diba aboni bagui ni borok no borong mothani borok ek khe chubainai bongno din chachao 6 jona khe kairi rwkha.
video no naichatjak hangke tola comment khai di bahai ongkha tei hamjak tongkha hangke like khaina tapuk di।